Je n'ai jamais cessé de penser comme un enfant. Si tu n'es là que pour te divertir ou thermométrer un quelconque talent, reprends ta serviette et va la poser sur une autre plage. Je n'ai ni costume, ni maquillage. Je ne chante pas, je ne calcule pas des effets de voix et je ne m'attive pas non plus d'une diction singulière à but populaire. Je ne danse pas et je ne fais pas dans la dandy rebelle attitude. Il se trouve que j'aime l'écriture depuis qu'on a cessé de me l'enseigner. Autour de moi, pas de branleur d'encéphale pour coller ces paillettes cache-misère dont se part la chanson pour faire oublier combien elle sonne creux et oh combien ça tire lire à deux sons. Je préfère, et de loin, la pornographie choisie. Les culs vendus sont à coup sûr de beaux culs. Je n'ai pas les dents blanches et mon sourire est dans mes yeux. Si tu es toujours là, j'ai coupé ma vieille monde en deux. Peu importe la face du globe, prends ta coupe et bois. Ton abreuvoir, c'est aussi ton dégueuloir. À la tienne, camarade. Il y a bien longtemps que je ne suis plus pacifiste. En face aussi, ils sont armés de mots, d'affiches et de slogans. Des mots de nègres, bien sûr, mais des polytechniques qui baisent même la poésie. On a sauvé Willy, se réjouit Amnesty. C'est pas tant pis, et pourtant, combien d'autres anonymes qu'aucune plume n'évadera jamais, malgré les démocraties, les belles, les nouvelles, les bien acquises. Celles qui ont vu couler moins transparent que les larmes, du sang enfin, des globules bien rouges. La loi du plus grand nombre, et ce plus grand nombre qui, ici comme ailleurs, finit toujours par voter pour lui-même. Cette démocratie, c'est de toute évidence de la merde. Ce sont encore des rois et des fous, aucun orifice n'est épargné. Ils font les règles si complexes que le commun des mortels n'a de place que dans les tribunes, sans arbitrage ni vidéo. Les caméras sont de toute façon rivées sur eux, afin qu'ils ne viennent pas perturber la partie que se disputent les grands de ce monde, G8, G20, enculés, fils de pute, issus du devoir de voter. Ils te laissent néanmoins l'illusion de faire entendre les colères bon marché, sonorisées par collabos syndicats, saucisses frites même combat, micro pot de yaourt et des couilles en kawaii sur l'air de My Way chez Mickey. Les manifestations sont inoffensives, prévisibles, ennuyeuses, et elles arrangent tout le monde. Personne ne risque sa place. Je ne suis pas comme toi. J'attends que Coluche revienne pour foutre des coups de pied dans ses propres restos. Et je rêve aussi d'Aristide encore plus brillant. La révolution? Quelle révolution? Celle de ses amis qui n'ont finalement pas choisi l'exil après 2002? Celle de ceux-là même, résignés derrière leur petite activité, mais rassurés et la conscience tranquille d'avoir signé et fait suivre quelques courriels pleurnichant l'injustice, et leur cœur et leur fion tout autant lubrifiés. J'attends la rafle et rouillant, j'ai pris connaissance des risques et des dommages collatéraux. À mon chevet rugissent à l'unisson Bader et Hugo. Il faut instaurer le bien par la force, quitte à s'en punir ensuite. Nos enfants, paraît-il, nous accuseront. J'espère qu'ils feront bien plus que cela, en crachant dans leur langue sur nos tombes. Cette langue qu'ils réinventent chaque jour sur leurs écrans tactiles comme des codes anti-cons. Oh, la belle langue française. Ils la trafiquent et l'amènent irrémédiablement dans les abysses de l'oubli. Elle a porté le bonnet rouge, puis le noir, et c'est aujourd'hui celle de tous les couvre-chefs. Comme du latin, quelques précurseurs n'en ont déjà plus rien à foutre et jouissent de l'impuissance des déjà vieux défenseurs de l'emmerdante vieille langue française. Ce sera tellement plus simple quand les gens de la rue auront imposé leur argot universel. Alors, tout s'est déjà dit, ces formules politico-écolo-publicitaires à usage unique, ces réchauffements de planète, ces chiures de copeaux panés, ces clichés devenus paroles de démagogues, reprends-les à ta sauce et remets-les à table, l'arme au poing. Pas de négociation, pas de diplomatie, pas de dessous de table. Dehors, la fine équipe du G8, G10, G20, j'ai comme envie de vomir. En 68, c'est qu'un petit chat qui a pissé hors de sa litière. Depuis, il a la queue poissée du fromage de ses petites ouvrières. Alors prends le pouvoir et détruis-le. Indigne-toi seulement et tu ne feras que remplir de pisse un violoncelle.
Regarde ce qu'il adviendra du sperme et des ovules de tes enfants, slalomant à travers les nouveaux cancers. À la tienne, camarade. Ne t'en fais pas pour la map monde. Elle était vieille et immonde. À la tienne, à la relativité et à cette violence-là, légitime et nécessaire.